Ar dafliad hir gan Wilson I Fawcett. Fawcett ar draws tuag at y postyn bella. O, sut ar y ddiar. A fethodd y cyfle daro'r postyn. Ydwn ni'n mynd yn cam sefyll. Tagu gol sydd wedi cael ei roi. Ricky Watts. Di wneud y rediad o ganol y cae. Pontypridd yn cael ei dal allan. Ond oedd Watts ddim yn cam sefyll. Fawcett oedd wedyn. Ond hwnna'n gyfle euraidd yn yr eiliadau agoriadol yma. Hwlffordd yn fynd ar blaen. Wilson ar dafliad hir mewn tuag at y cwrt 6. Jenkins ar ôl beniad. O, arbediad wych gan Ashley Morris. Wilson yn hyrddi'r dafliad na. Y symudiad yn wych gan Jenkins ar ôl beniad. Bron iawn ar ei Hwlffordd ar y blaen. Humphreys gath ei maglu naddo. O, Gicor Smotin yn dimahi. Y dyfarnwr cynorthwyol dynodi fo Humphreys di cael ei dynnu lawr gan Ashley Morris. Mae felly mynd y gyfle euraidd rwan I Hwlffordd a Brwsesi. 4 gol yn barod y tymor yma. Erbyn yr erbyn Ashley Morris yn y gol. Droed chwyth a Brwsesi yn rhoi Hwlffordd ar y blaen. A gyda llai na 3 munud o'r 90 yn weddill. Mae edrych yn debygol bod y trippwynt yn mynd i'r gorllewin. Markerton ceisio ryddhau Owain Jones lawr y dde. Mae'n gryfach na Oscar Borg. Jones yn y cwrt Cosby. Mae'n thynnu nôl I Keston Davies. Davies ar ergyd. Yn bell dros y trawst.